Чӑваш наци телевидени эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Ҫӗнӗ Шупашкарта халӗ пӗчӗк ҫӗршыв пур. Спутник хулара ҫакӑн пек ятпа ача сачӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. 270 шӑпӑрлан тӗрлӗ енлӗ аталанма пултарӗ кунта. Ача садне тума пуҫланӑранпа ҫулталӑк та ҫитмен-ха. Кӗске хушӑра хӑпартма пултарнӑ ӑна. Паян пӗчӗккисенчен ытла ашшӗ-амӑшӗ савӑнать, чылайӑшӗ темиҫе ҫул черетре тӑнӑ. Ҫурта хӑвӑртрах туса пӗтерччӗр тесе вӗсем пушӑ вӑхӑтра ӗҫлеме те килнӗ. Хула ертӳҫисем те паян историллӗ пулӑм теҫҫӗ. Шкул ҫулне ҫитменнисене валли 22 ҫул ҫурт ҫӗклемен кунта. Юлашки вӑхӑтра вара республикӑра лару-тӑру палӑрмаллах улшӑнчӗ. Михаил Игнатьев ку юлашки уйӑхсенче уҫнӑ тӑваттӑмӗш ача сачӗ пулнине аса илтерчӗ. Шупашкарта ҫитес кунсенче тепри хута кайӗ. Пурӗ вара республикипе 10 ҫӗнӗ кермен тума палӑртнӑ. Килес ҫул пӗрремӗш сентябрь сентябрь ҫул 13-мӗш ҫулне пӗтӗм ачасене виҫ ҫултан аслӑраххисене садикпе тивӗҫтересси. Ача садикпе ача, ачана ҫак пуҫламӑш вӗренӳ, пуҫламӑш пӗлӳ парас тӗлӗшпе условисем туса парассине программӑна лартнӑ. Кунсӑр пуҫне тӗллев лартнӑ эпир тата тепӗр пысӑкрах тӗллев 15-мӗш ҫулччен, пӗрремӗш январӗн 15-мӗш ҫулччен пӗтӗм ачасене ҫулталӑк ҫурран аслисене ача сачӗсемпе тивӗҫтерессине. Ҫавӑнпа та ку программа питӗ пысӑк. Паллах, ку килет нумай правительство шайӗнчен те, ҫав шутрах каласа хӑварас килет, райадминистраци пуҫлӑхӗсем мӗнле ӗҫленинчен те. Ҫӗнӗ ача сачӗ 240 вырӑнлӑ. Тепӗр хушма 30 вырӑн тӑвӗҫ. Кунта пӗчӗккисем пур енлӗн аталанма пултараҫҫӗ. Музыка класӗ те, спортзал та пур. Ача садне ҫӳретӗп. Ача сачӗ пысӑк, ача сачӗ хитре. Пӳлӗмсене теттесем те вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Ятарлӑ хатӗрсем те ҫителӗклӗ. Сӗтел-пукан валли ҫеҫ темиҫе миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хӑрушсӑрлӑх мелӗсене те пурнӑҫа кӗртнӗ. Ятарлӑ камерӑсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем кӑшт хускану пулсанах ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Пӗчӗккисене ишме те вӗрентӗҫ, вӗсен сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханмалла мар. Бассейнри шыва ультрафиолетпа тасатаҫҫӗ. Садикре 12 ушкӑн пулӗ, хальлӗхе пӗрер воспитатель. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта ҫамрӑксене кӗтеҫҫӗ. Тепӗр ҫул Ҫӗнӗ Шупашкарта тепӗр ача сачӗ хута каймалла. Вӑл 160 вырӑнлӑ пулӗ. Ӗҫсем паян-ыран пуҫланмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Паян ача-пӑча сачӗсенче ӗҫлекенсем професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Воспитательсемпе вӗрентекенсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чи малтанах Михаил Игнатьев ача сачӗсем хатӗрленӗ куравпа паллашрӗ. Шкул умӗнхи пепкесем мӗнпе аппаланнипе кӑсӑкланчӗ. Мӗншӗн хӗвел ӑшӑтать, мӗншӗн тӳпе кӑвак? Ача садӗнче вӑй хуракансен ҫакнашкал ыйтусене те хуравлама пӗлмелле. Шӑпӑрлансем тем пирки те пӗлесшӗн. Нина Героева Шупашкарти 125-мӗш ача садӗнче 29 ҫул вӑй хурать. Вӑл мӗн пӗчӗкрен вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Аслашшӗ тӗслӗхӗ тата пӗрремӗш учитель интереслӗ уроксем ирттерни витӗм кӳнӗ. Ҫавӑнпа та шкул пӗтерсенех Шупашкарти педагогика институтне ҫул тытнӑ. Диплом илсен шкулта, каярах ача-пӑча садне ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Паян Нина Героевӑна Раҫҫей Федерацийӗн наукӑпа вӗрентӳ министерствин Хисеп хучӗпе Ҫак чысларӗҫ. профессие эпӗ питӗ кӑмӑлласа суйласа илтӗм. Мӗншӗн тесен эпӗ питӗ ачасене юрататӑп. Хам та эпӗ пысӑк ҫемьере ӳссе ҫитӗннӗ. Манӑн асатте учитель пулнӑ, шкулта вӗрентнӗ. Шкул, хам шкула вӗренме кайсассӑн мана пӗрремӗш учительница питӗ тыткӑна илчӗ. Вӑл пире ҫав тери интереслӗ уроксемпе илӗртсе вӗрентетчӗ. Ҫавна килӗштернипех, наверное, эпӗ те ҫак ҫула суйласа илтӗм. Шупашкарти 185-мӗш ача садӗнче вӑй хуракан Надежда Петрова кунта 16 ҫул тӑрӑшать. Чи малтанах вӑл педагогика училищинче ӑс пухнӑ, каярах танрах пӗлӳ илес тӗлӗшпе педагогика институтӗнче вӗреннӗ. Эпӗ мӗн пӗчӗкренех хамӑн йӑмӑксене, шӑллӑмсене, аннепе аттене мӗнле калас, пӑхма пулӑшса пынӑ. Шкула кайсан та учительсем мӗнле ӗҫленине пӑхса тӑрса учитель пулас ӗмӗтсем пулнӑ манӑн. Вара шкул пӗтерсессӗнех эпӗ педколледж вӗренме кайрӑм. Унтан аслӑ пӗлӳ илес тесе ҫак хамӑн ӗмӗте пурнӑҫлантӑр тесе эпӗ Чӑваш патшалӑх университетне вӗренсе пӗтертӗм. Уяв тӗлне юратнӑ воспитательсем валли ачасем те парне хатӗрленӗ. Ӑс панишӗн, йывӑр самантра пулӑшнишӗн тав туса юрӑ-ташӑ парнелерӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Регионсен Раҫҫей Президенчӗн указӗсене мӗнле пурнӑҫласа пыни пирки пӗлтерсе тӑмалла. Хальлӗхе ҫакна субъектсен ҫурри ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Республики те. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн ҫумӗ Алексей Сухов ирттернӗ видеоконференцире чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене ҫеҫ сӳтсе яврӗҫ. Калаҫу виҫҫӗмӗш е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуралсан ҫемьене пулӑшасси пирки пычӗ. Амӑшне пепкепе ларнӑ вӑхӑтра вӗренме майсем туса панӑ регионсен регионсен тӗслӗхне сарчӗҫ. Ҫак пункта Самар облаҫӗсӗр пуҫне пур регионта пурнӑҫланӑ. Октябрь уйӑхӗнче ҫынсене хваттерпе тивӗҫтерес ӗҫ мӗнле пыни пирки коммуналлӑ пулӑшӑва тата демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатас тӗллевпе мӗн тунине каласа пама тивӗ. Вӑрман фончӗн ҫӗр лаптӑкӗсемпе усӑ куракан ҫыннӑн саккунпа килӗшӳллӗн укҫа тӳлемелле. Анчах арендаторсем хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлама васкамаҫҫӗ. Юлашки тӑватӑ ҫулта парӑм 50 миллион тенке ҫитнӗ. Кун пирки координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ, ҫитменлӗхе пӗтермелли майсене шырарӗҫ. Ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗ Иван Исаев пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра республикӑра вӑрмансен пысӑк пайне арендӑна панӑ. 45 пин гектар ҫӗр лаптӑкӗпе уйрӑм ҫынсем те, муниципалитет учрежденийӗсем те усӑ кураҫҫӗ. Анчах арендаторсем хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫлама васкамаҫҫӗ. Паян 29 организаци пысӑк парӑма кӗрсе кайнӑ. Лесопромышленная компани пӗрлешӳ ҫӗрпе темиҫе ҫул ӗнтӗ саккуна пӑсса усӑ курать. Патшалӑха унӑн ыттисенчен нумайрах, 15 миллион тенкӗ тӳлемелле. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерстви суда 46 тавӑҫ тӑратнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗпе йышӑну пур ӗнтӗ. Халӗ парӑма шыраса илеҫҫӗ. Виҫӗ ҫынпа ҫеҫ маларах тунӑ килӗшӗве татнӑ. Михаил Игнатьев мӗншӗн ыттисен тӗлӗшпе йышӑну туманнипе кӑсӑкланчӗ. Муркаш районӗнчи тӗслӗхе те аса илчӗ вӑл. Унта муниципалитет ҫӗрӗпе усӑ курнӑшӑн арендаторсем чылай вӑхӑт укҫа тӳлемен. Парӑм сакӑр миллионтан та иртнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакнашкал тӗслӗхсем пирӗн тӑрӑхра пулмалла маррине каларӗ. Арендӑшӑн вӑхӑтра тӳлесе пыман ҫынсемпе тӳрех килӗшӗве татмалла. Канашлӑва вӗҫленӗ май Михаил Игнатьев финанс министрне Михаил Ноздрякова ҫӗр лаптӑкӗсемпе усӑ куракан ҫынсем пирки тулли информаци пуҫтарма, вӗсен парӑмне палӑртма хушрӗ. Ӗҫе пурнӑҫлама пӗр уйӑх пачӗ. Пӗлтӗр Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе сехет куҫармалли йӑлана пӑрахӑҫланӑччӗ. Анчах ҫӗнӗлӗхе хӑшӗ-пӗри йышӑнасшӑн мар. Хӗл вӑхӑтне куҫас ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра Патшалӑх Думи пӑхса тухӗ. Документа Думӑн сывлӑх сыхлав комитечӗн пуҫлӑхӗ ЛДПР фракцин депутачӗ Сергей Калашников пӑхса тухма сӗннӗ. Саккуна йышӑнас шанӑҫ пур. Вӑл вӑя кӗрсен октябрӗн 28-мӗшӗнче вӑхӑта пӗр сехет каялла куҫармалла пулать. Анчах ку юлашки хут пулӗ. Ун чухне Раҫҫей ҫӗршывӗ хальхинчен пӗр сехет малта пырӗ. Вӑхӑта каялла куҫарсан лайӑх енсем нумаййине палӑртать Сергей Калашников. Вӑл шутланӑ тӑрӑх, ҫапла майпа ҫуллахи кунсемпе нумайрах усӑ курма май пур. Хӗлле вара ир хӑвӑртрах килет. Унсӑр пуҫне сехете каялла куҫарни Раҫҫей ҫӗршывне Вӑтам Азипе, Турципе, Китайпа пӗр вӑхӑта лартать. Украинӑпа Европа ҫӗршывӗсемпе пӗр сехет ҫеҫ уйрӑмлӑх пулать. Совет Союзӗ арканнӑранпа иртнӗ ҫулччен Раҫҫей кашни ҫул ҫуркунне тата кӗркунне сехете малалла тата хыҫалла куҫарнӑ. 2011 ҫулта Раҫҫей Президенчӗ Дмитрий Медведев йӑлана пӑрахӑҫлаттарчӗ. Анчах ҫӗнӗ йӗрке чылай ҫынна килӗшмен. Нумайӑшӗ ҫывӑрса тӑранаймасть имӗш. Ӗлӗкхи вӑхӑтра электроэнерги хаклӑ пулнӑ. Ун чухне укҫана сахалрах тӑкаклас тӗллевпе сехет куҫарнӑ. Халӗ вара энерги перекетлекен лампӑсемпе усӑ курнӑран ҫуллахи вӑхӑта куҫмалла маррине палӑртать ЛДПР депутачӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра ҫӗр-ҫӗр полици ӗҫченӗ тата ятарлӑ техника пуҫтарӑнчӗ. Телее нимӗнле кӗтменлӗх те сиксе тухман. Ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх автоинспекцийӗн, ведомство тулашӗнчи хурал, патрульпе пост службин ӗҫченӗсем тата вӑтӑртӑххӑр тӑхӑрвунҫиччӗ ҫар чаҫӗн салтакӗсем гарнизон разводне хутшӑнчӗҫ. Ӑна Валерий Жуковец полковник ирттерчӗ. Подразделени пуҫлӑхӗсем ӗҫтешӗсен ҫи-пуҫне, докуменчӗсене тата ятарлӑ хатӗрсем пуррине тӗрӗслерӗҫ. Ҫын ҫинче ҫӳрекен полицейскисен йӑлт йӗркепе килӗшӳллӗн пулмалла. Ҫакна кашни кун комендант патрулӗ тӗрӗслет. Юлашки вӑхӑтра Шалти ӗҫсен министерствин общество канашӗн членӗсем те йӗрке хуралҫисен тирпейлӗхне сӑнаҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсем Шупашкарти иккӗмӗш полици уйрӑмӗнче, ведомство тулашӗнчи хуралӑн хулари уйрӑмӗнче тата Хӗрлӗ лапамри полици постӗнче пулчӗҫ. Общество канашӗн членӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, йӗрке хуралҫисен ҫи-пуҫӗ те питӗ пӗлтерӗшлӗ, унтан ытла ҫынсемпе калаҫма пӗлни кирлӗ. Унсӑрӑн халӑх хисеплеме пӑрахӗ. Комендант патрулӗ вара удостоверенисемпе жетонсем ҫумра пуррине, блокнотра преступлени адресӗсене епле ҫырнине тӗрӗслерӗ. Ҫакӑн йышши рейдсем малашне час-часах иртӗҫ. Унсӑр пуҫне Шалти ӗҫсен министерстви ятарлӑ лини уҫнӑ. Полици ӗҫченӗ йӗркене пӑссан республикӑра пурӑнакансем 24, 16, 55 номерпе шӑнкӑравлама пултараҫҫӗ. Телефон талӑкӗпех ӗҫлет. Паян пӗтӗм тӗнчери туризм кунӗ. Ӑна тӗрлӗ ҫӗршывсен хушшинчи ҫыхӑнӑва ҫирӗплетес, туризм экономикӑра та хӑйӗн вырӑнне йышӑнма тивӗҫ пулнине аталантарас тӗллевпе йышӑннӑ. Пирӗн республикӑра вара ку енӗпе лару-тӑру мӗнлерех? Тӗрлӗ халӑх ҫыннине мӗнпе тӗлӗнтерме пултаратпӑр? Кун пирки пирӗн сюжетра. Туризма аталантарас тӗллевпе пирӗн республикӑра ятарлӑ программа йышӑннӑ. Уйрӑмах ял туризмӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать унта. Ку тӗлӗшпе конкурссем те сахал мар, уйрӑмах Чӑваш Республикин брендне тата ҫичӗ тӗлӗнтермӗшне палӑртас тӗллевпе ирттернисене районсем хастар хутшӑнчӗҫ. Шӑмӑршӑ, Куславкка, Йӗпреҫ, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче ятарлӑ маршрутсем те йӗркеленӗ. Ҫак икӗ ҫул хушшинче пирӗн ҫак районсенче интереслӗ специалистсем, ҫамрӑк предпринимательсем тупӑнма пултарчӗҫ. Вӗсем ҫак туризм енне аталантармашкӑн уйрӑм проектсем туса хатӗрлерӗҫ. Ҫак проектсене халь ӗнтӗ эпир пирӗн республикӑри строительство министерствинче экспертизӑсем кӑлармалла пирӗн. Ҫав экспертизӑм кӑларнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ пӑртак патшалӑх енчен пулӑшма йышӑнусем туса ҫак проектсем пирӗн йӗркеллӗ малашса пулӑшса пырас пулать. Хӑшӗ-пӗри хӑй шухӑшне пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ та ӗнтӗ. Акӑ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Даньковсем килӗнчех музей йӗркеленӗ. Вӗсем патне ҫулленех 300 хӑна таран килет. 30 ҫула яхӑн культура ҫуртӗнче ӗҫлекен Людмила Данькова авалхи чӑваш йӑли-йӗркине яланах тытса пынӑ. Сӑра вӗретесси, шӑрттан пӗҫересси, тӗрлесси-ҫӗлесси уншӑн нихӑҫан та ют пулман. Халӗ ҫак ҫимӗҫсемпе хӑнасене сӑйлать вӑл. Икӗ ҫул хушшинче 19 ҫӗршыв ҫынни пулса курнӑ Нарат Чаккинче. Музейри экспонатсен йышӗ паян ҫичҫӗртен те иртнӗ. Даньковсем уйрӑмах 19-мӗш ӗмӗрти арчапа мухтанаҫҫӗ. Ӑна сӑрламан, тӗрлӗ йывӑҫран касса кӑларса илемлетнӗ. Кун пекки питӗ сайра тӗл пулать. Экспонатсен йышӗ куллен ӳсет, ял ҫыннисем те кӗлетӗнчи, пӳрт тӑрринче упранакан япалисене килсе параҫҫӗ. Даньковсенчен тӗслӗх илекенсем халӗ ытти районта та пур. Пӗрисем хӑнасене кӑмпа-ҫырла пуҫтарма сӗнеҫҫӗ, теприсем пулӑ тытма юратакансене йыхӑраҫҫӗ. Чӑваш халӑх ҫыравҫин Юхма Мишшин ҫамрӑк чухнех пирӗн несӗлсен пурнӑҫне уҫса паракан историпе культурӑллӑ маршрут уҫас шухӑш пулнӑ. Хӑй ӗмӗтне тинех пурнӑҫларӗ вӑл. Ку пирӗн ҫул ҫӳрев Чӑваш Республикин ахах мерченӗ. Мӗншӗн ҫапла ят патӑмӑр-ха ӑна? Чӑнласа та ҫак ҫул ҫӳревре эпир Чӑваш Республики территорийӗнче упранса юлнӑ аваллӑх паллисене курса тухас терӗмӗр. Авалхи чӑваш хулисене, ӑна вара паллӑ чӑваш ҫыннисен ячӗсемпе ҫыхӑннӑ вырӑнсене. Ҫул ҫӳреве хутшӑнакансем вуннӑмӗш ӗмӗрте йӗркеленнӗ Таяпа хулипе паллашма пултараҫҫӗ. Атӑлҫи Пӑлхар тапхӑрӗ пирки ҫирӗплетекен историллӗ вырӑнсенчен ытларахӑшӗ республика тулашӗнче вырнаҫнӑ. Ҫак хула историре тин ҫеҫ тӗшмӗртме пуҫлакан шкул ачисемшӗн те, паллӑ ӑсчахсемшӗн те кӑсӑк. Чӑваш писателӗсемпе поэчӗсем, художникӗсем пӗлӳ пухнӑ шкулсенче ялан тенӗ пекех пӗчӗк музейсем пур. Ҫак тупрапа та паллаштарать ахах мерченӗ. Тахҫанах ят-сум ҫӗнсе илнӗ музейсем, курав центрӗсем, кану вырӑнӗсем те куллен халӑха ҫӗнӗ экспозицисемпе тӗлӗнтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗнче ҫӗнӗрен ҫӗнӗ маршрутсем уҫаҫҫӗ. Кунта сайра тӗл пулакан ӳсен-тӑрана, хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ чӗрчунсене курма пулать. Кӑмӑл пулсан чуччупа ярӑнма та, футболла-волейболла выляма та ирӗк параҫҫӗ. Умра пысӑк уявсем. Тепӗр темиҫе ҫултан эпир Шупашкара никӗсленӗренпе 550, республика йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр. Тӗрлӗ регионтан, ҫӗршывран хӑнасем сахал мар килӗҫ. Ҫак вӑхӑт тӗлне туристсем валли ҫӗнӗ проектсем ӗҫлеме пуҫласси те иккӗлентермест. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.